Mi hijo de 3 años y medio ya piensa como uno de 6. Muchos juguetes educativos solo ofrecen diversión momentánea sin desarrollo real. Por eso elegí Birdster. Este kit de observación de aves con bloques mejora la interacción entre padres e hijos y deja que los niños capturen la naturaleza. Con reconocimiento IA, pueden identificar invitados y crear arte personalizado como recuerdo. Su campaña de crowdfunding está por comenzar. Visita el enlace en su página y consigue el precio de preventa, el regalo perfecto para tu pequeño.